started out like a movie scene, something straight out of a magazine. I crossed my fingers you'd come to me, then all of about no gold, no one else to hit my phone up. None of that pretentious life. No, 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 don't need no pills to get high. There's no doubt in my mind. Your love is all that I need. You can do it. You can do it. Sibelu, guys, je dis bienvenue avec une belle vidéo pour nous. Bon, avant de commencer, ma petite nous, tout merci qui sous channel là. Si c'est la première fois venir, bienvenue. And then, si c'est tout notre encore. Olá, caro, guys. Guys, je tenho um belo point para nós, ok? Belo point para nós. Nós temos longo tempo para fazer vídeo. Eu não quero fazer point. Não quero fazer vídeo. Mesmo, guys. Eu só quero fazer YouTube. Mas eu decidi fazer um belo vídeo para nós, porque eu tenho uma bela câmera. E é eu mesmo que vou batizar a câmera para a primeira vez, guys. Então, eu vim com um belo point para nós, guys. Então, eu tenho uma cozinha lá. Eu sou com a Fort Myers. Eu tenho uma barra, eu tenho tudo. Eu tenho um passe côté lá. E tu vini avem. So kon ali la kailan pou kek jou. So m di kon sa lem mwipe la kailan mwen sa mi abdomin. Tu di bon pou ki sa mi guys. So, vini be, vini sa li yo. Sa se bel kouzin mwen. M baka di se gran kouzin mwen, nou menm laj. Ay guys, sa ka fet. Yeah guys, sa se kouzin mwen Bermid. Rele Bermid, en mwen rele Berlan. Ok? Petit fwe af se guys. So yeah, So, mwen avèl wèl fon pwen, mwen gade espike tout sa pou l'fè. Mwen bal mette lan de chom nan pou lè kouche avèk Sami, guys. And then apre sa, lè Sami lè vin nan domi, Sami ap sezi, lè wè son lòt fòm ki bò kote l. And mwen kawè ki jè la baji, guys. Son pap telman pale nan pwen klan, mwen kite se aksyon yo nou wè. And then kon sa, nan plis kompon, ok? So, yeah, guys, nan sè tou rete gade video a. And then, sali yo bel, di bel ou. Sali yo bel, di yo kontan avè yo. Kontan avè nou, guys. Se pou mè jè si YouTube, guys, so eskize. I pou mwen abitue avè ba YouTube lan. So eskize, guys. So yeah, nou mwen lantre nan aksyon, guys. And then apou sa, rete gade video wa. Mta souwete nou remel. Kite yon like pou mwen pou Belou kartounen bak sou YouTube anko. Ok, guys. So sa se Belou, sa se Bermid. Bermid. Na vini, guys. Pao. Bé? Ah, moi pas venu me genou abdormir. Depuis l'autre, je me mets un petit bagage dans mon monde, mais venu me genou abdormir. Fatigué comme ça. Bé? Mets un petit bagage dans mon papi. Hum? Ça gagne. Bon, mais qu'on sort quand on dormi? Hum? Malade lè, bat kon yon vini. Bat se lè m vini, m ap jenou. Yon bezon ti bagay nan moun lè, ven adon nan san. Hmm? An fatik. Hmm? Fagin? Bebi. Hmm? San la chenou. E é um ok, eu não te bato no mundo, eu não papo. Mas por ver ele meia, hein? Bebe, eu não te bato no mundo. Bebe, não papo, hein? Só bebe.
Je suis fatigué. Bien. Que dorme. É? Oh. Vou até fechar, vou chover. Oh, God. Que logo até fechar, vai ter muito, vai ter muito, man. Ah, God, tem uma fama. Vai dormir mesmo, chefe. É? Bem, fofo, foi um campeonato bom, pô, de ouro. Como você foi agora? Vem, meu cheiro. Oh, God. Para, vou baixar um pouco. Não dorme? Ou tá aqui dentro? Ou dorme? Ou tá aqui dentro? Dorme? Ah, com nenhum meu mundo. Vini. Vini, cheiro. Des affaires, c'est ma télé, même vendôme avant. Oh. Oui. Moi, le vendôme avant. Oui. Oui, le vendôme avant. Ben, t'es sorti. Ouf, ouf. Oui. C'est où t'es, le vendôme avant. Ouf, mais. Comment fou, c'est où t'es, le vendôme avant. On a dit fou. Qui kilo, des kilos là. Depuis, l'aime de venir ou de me vendôme avant. Não, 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 não
moi au abdomen, tout penser de un coup pour nous faire. Faut pas faire ça, faut pas faire ça même. Bah, moi c'est sur sous cabane ma maman m'a parlé, et puis ben pas dire mais. Qui ça veut dire pour son OK, qui ça veut dire? Et puis quoi? Ça veut ou vienne ou mène bien de la caméra vienne près moi. Ah quoi? Bon que caméra. Ça et ben pourquoi? Ouais. Ah, quand on est d'accord avec ah, on ne fait pas d'accord. On ne mauvais quand. On ne mauvais quand. Ah, c'est là qu'on vient de voir les là, on ne mauvais quand. Ah, vous pensez que vous pensez non, vous pensez. Vous pensez fou man. Vous pensez fou, vous pensez. On va comme on va comment ça fait là parce que il dit moi l'aime pas le téléphone lui. Il dit me divin dormir avec bon pas pour l'être entré là pour moi. M'a pensé dans tête moi like, yo, et ben tu es sous bien de bagarre. Dá-me a fermar, não é um pouquinho. Oh, Gabi, quando eu vim na câmera. Oh, Lord, tem que fazer. Quando eu vim na câmera. Vamos batizar a câmera. Exatamente. Vamos ver a câmera, só de você. Oh, wow. Só o batizar a câmera, a gente vai visitar a cor, hein, guys! Não posso a mim, ui? Não posso a mim, mas bem a mim. Ui, não posso a mim. Soltei, man. Passe. Só que só tá pregando lá. Sai do televê pro fundo bagaio, velho. Por que tá tirando chemise de sumo, hein? Bagaio. Tirando chemise. Esse pantalão tá vai tirar sumo, hein? Bagaio. Bagaio. Passe. Sério, hein, man? Não tá de voar. Não tá de voar, não tá de. Après ça, on a baillé. Bon, même moi, je vais chever Ben, maman dit, oh, ou qui t'en fait chever? Parce que. Même qui t'en dit, gosser à ou gosser à ou gosser ça veut dire, un jour, parce que t'as dit, gosser à ou. Non, mais. Pourquoi nous l'enlever dans ton mime, nous, toute qualité bagaille, ou pas, ou pas, ou bien, ou loin. Ou loin. Oh God! Mais guys, nous prenons. Moi, Bermid prend, oui, guys. So, team Sami Mola là, c'est team Bermid and Bella. Nous, nous gagnons même non, cause nous. C'est team Bella, Bellu and Bermid, ok? Bellu and Bermid, yeah, guys. So, Bellu back, I'm back, guys. Yeah, Bellu va dire un dernier mot, dis abonné. Abonné. Like, partagez. Like, partagez. Quoi? Au glé t'as parlé. Au glé à sous moi. Ok, guys, on a l'air, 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 on a l'